NB Quality, täislahendused hoolduses, kliendipõhine tootearendus ja lai tootevalik. Kvaliteet abrasiivid, tootekoolitused ning kiire tarne. Tere õhtust, austatud autospordi sõbrad. Minu nimi Ardo Altpeus ja alustame järjekordse e-autospordi aastaga. Meil on lõpuks siis nüüd aeg kätte jõudnud lüüa järjestikune aasta käima ja tänavu õhtul siis teemegi algust puha siis 2022 aasta NB Quality GT hooajaga. Igatahes praegust rammete näitab sõid aeg 18 minutit. Taas on tõenäoliselt soojendusring on sisse arvestatud ja siis ongi, et täna vähem 15 minutit kellal hakkab sõid ilusti tiksuma. Et kõik on meil ilusti välja arvestatud. Aga stardirivi lühidalt üle käies. Näete ise ka, vaadake, korjus meil esimene kapet, teine, lääne kolmas, kilt neljas. Tõstan siit välja kapet, korjus, kilt, väga kogenud mehed ja tubli esitus lääne poolt, kes on viimasel aastal stabiilsus näitamas. Kaspar korjus viies, Mario Venda kuues, Mario Aagas seitsmes, Mario siis järjestikuselt meil siin. Ja kaheksand on Gert Raudsepp, tegelikult ka kõik väga talendikad sõitjad, kiired sõidumehed. Nüüd start! Start alguse saanud, nii Kevi korjus hetkel esimene, teeb ära kohe Risto kapet, Rait Kilk sai väga hästi minema, Risto kapet kõrval, on sisetraktoril kastris piisab. Ei, kapet võtab laiema poogna väga ja välja kiirutseks sai hoopis korjusele peaaegu külje peale, säilitab teise koha. Rait Kilk kolmas, Kaspar korjus neljas, Paul August Lääne viies, langenud kolmandav kohad, juba kaks kohta. Tulitest, et tundub, et raudse pükkas ta oli. Oi, keegi on traalt täiesti väljas, kas nüüd enda pideali? Ei, siin on väga tugevad mükslimised, ahelavari. Neli masinat on siin kokku võttes kannatada saanud ja Uusmägi ei saanud murul masinat pidama, kaotas taga tiiva. Ja Bentley läheb nüüd siin ründama Tõnis Liigman, Lunar tiim siis. Lunar on lihtsalt nimi. Ai, ja siin oli kontakt. Holtzmanil järgmine kord sisetrajektori, Loppil välistrajektor. Ja oh, oi! Kas? Ja päästab ära! Ja igatahes see on talli sisekurvis pidurdab, käiva külje kokku. Mõtetult keeras praegu see siin nöör peale, tunnistan ausalt, rajal oli ruumi, oi kui palju. Loovutab koha siin, kes on Gert Raudsepp, ai, ma just tahtsin öelda, miks Raudsepp rivi lõpus, miks ta nii kaugel positsioonil on. Ja nüüd me nägime miks, aga nüüd, Silver Viirmets, vau, kui kiiretel kiirustel näha on masina pidavuse piiridel, siis raakteril läheb pidurdama. Joko Silva näha on kogenud sõitja, võttis täiesti alternatiivist trajektori, üritab counterdada, aga jääb natuke liiga kaugele. Trajektori valinud, aga ei ongi, kõigepealt valis ühte kohta ja siis wow! Milline manööver! Kaspar korjus lihtsalt tekitas sinna sõikse koha, kus keegi teine siit. Aga kell on meil täiesti iksunud, mis tähendab seda, et viimane ring on meil nüüd käsil. 11-10 ring on läbitud, 11. ring siis meie viimaseks ringiks jääb. Ta peaks olema varmistatud, eelvõimele korv see läbitud. Viimane veel jäänud. Ei ole mingit spinni, mingit raamat, saab asi läbitud. Ja nüüd Risto Kapet jääb Risto Kilgi ette ka püsima. Kevin Korjus, tugev Eesti, tugev sõitja. Esikoht võetud Risto Kapet, teine siin. Suutis hoida Rait Kilki sõida lõpuni selja taga, Rait Kilk kolmas. Teine sõit, 60 minutit. Nüüd igatahes siis soojendusring. Alguse. Ja nagu siis ka eelnevast sõidust nägite, taaskord tuletame meelde, kõigepealt võistusrivi siis teie silme ees siin. Raudsepp siis esikohalt hoopis alustamas. Nii et Raudsepp on tegelikult siis, mis on otsas mõttes roheline kaart uuele võimalusele. Sirgele jõudnud, nii kui nüüd chatis kõlab start, mis võib nüüd varem juhtuda või hiljem kui eelmine kord, siis läheb start käima ja start juba läheb! Gert Raudsepp esimene, Mario Aagas teine, tema ära kohe Kaspar Kojus, on juba neljas, Mario Venda tõusnud kolmandaks ja minnakse kolmekest esimesse kurvi oma pidurdusel. Nii, kes veel kõige ees on, Raudsepp jätkuvalt liider, Mario Aagas teine, Kaspar Kojus kolmas, siis Mario Venda, Paul August Lääne, Rait Kilk on kuues, Kapet siis Kojus. Mario Venda tugeval viiendal kohal, aga praegu Kapet on siit minemas neljandaks. Natukene plekki siin kortsutatakse ja plastikpette, millest iganes need masinad tänapäeval tehtud on.
nüüd Diogo Silva on võtmas sisse 8. kohta, aga päris ei ole see veel tehtud. Need on mõlemad siin välismaalased, kui meil nüüd silmi peta koos Jimmy Nisulaga praegu siin. Siin ja tema tagapool ka siin tekitab natuke oma vahel pukslemist. Nii, lahing 11. koha peale praegu 11. Silver Piirmets 12 Kevin Korjus. Kaotatud aega tagasi tegemas. Kui julge on nüüd Piirmets siin sellise mehe nagu Korjuse vastu. Korjus pidurdab hiljem. Välisemal trajektooril, natuke mustem rajaosal, ei saanud kaasipedaalil nii kiiresti muljuda, jääb siin igatahes lõõduks hetkel ka. Vau, kõige läheb siin kesse siin korjus vastu, proovime läks nüüd. Villar Jürgenson. Ja no nii, läheb Piirmets ulme hilise pidurdusmanöövriga ja teeb ka väga kauni möödasõidu siin Henri Sinnika vastu. Siin kurvi praegu, nii. Moor, Jürgenson, ai, Jürgensonil ei ole teist sõitu järjest üldse õnne. Moor läheb nüüd hoopis omakorda Nõmme vastu, käivad rattak kokku. Me nägime täpselt samasugust intsidenti esimeses sõidus. Kevin Korjus vastu, Kevin Korjus läheb sise trajektoorilt viimases kurvis proovima ja on ees. Puhtas täpselt nii palju eespool, kui oli vaja ja omakorda tõesti praegu üldse ei lähe õnneks siin praegu keskmine Henri Sinnik. Jälle on kaatamas, meil siin Diogo Silva on kohti kaatamas ja ongi kaatanud lausa kolm kohta ühe kurviga põhimõtteliselt. Kas sai kart raudseppas pööda praegu kapeti, on minema kapeti vastu, küljed on koos, rattad lihtsalt kriivivad praegu metalli, vajuvad välja raudsepp, saab taas ette, täiesti lõpp kolmekist ja tuleks maha pidurdusse, siin on mängus, aika, no tuli ära kontakt, raudsepp ja kapet, ühtise kontakti spinni ja panid külje ja nina kokku. Võin teil ühte asja öelda, top 10 on 10 sekundi sees ja läheb keskmine Mario Vendla versus Paul August Lääne. Mõlemad väga tugeva kaliibriga sõidumehed. Mario Vendlale tundub, et see mood, see auto istub talle päris hästi. Ma järgmisel maha pidurdusel. Siin on jälle siit essidest läbi minek ja sisekurvid kustema rajaosal. On täpselt Piirmetsa küljel, väikse pukslemised, aga võtame nii, et Korjusel on manööver tegelikult sooritatud, aga suudab Piirmets veel piljemil püsida, kuni siis lõpuks peab lööduruks tunnistama. Kogenud sõidumehega on tegu. Kalib siin kas natukene teravamat praegu. Oigi! Siim Nöör meil siin on täiesti vale pidi rajal. See undercut, millest ma rääksin, ja ei ole 20 minutitki veel täis, aga juba on boksis. Ja nüüd täiesti sõltub sellest, mida nüüd tema kaaspiloodid teevad. Tal on võimalik sellega võita praegu väga mitu kohta. Nii, ja Kevin Korjus versus Risto Kapet maid jagamas. Korjus oli korraks Kapetist ees ja jäi uuesti lööduks. Risto Kapet kuues agotendat kurvi järjest ja käivad külje kokku. Aga Jürgensoni auto jäi kuidagi ette Silva libisemisele ja spin jäi juhtumata. Võksilist tuli aga nii Uusmägi versus Oltsman. Tagasi pöördes päris tugevad lahingud koha peale peavad niimoodi, et Aleksi Vanov isegi saab siin sõna sekka öelda. Risto Kapet on nüüd meil boksis ja see nüüd on tema lahingus versus Kevin Korjus. Väga oluline hetk selles võidusõidus. Ja Korjus boksis, Korjus on meil tulnud boksil. Ilusti väga hästi näitab see teine kaamera nurk, et kus nüüd Korjus saab liikuma ja ma hoian pilku nüüd. Nii, kilk on juba ees. Undercut on võibolla, et isegi selle sõidu võidu praegu kilgile toonud. See kohatõus oligi. Ja igatahes nii. Sõiduliider boksides nüüd välinud. Enam ta ei ole sõiduliider, nüüd on ta viies. Kevin Korjus tõuseb meil 9. Igatahes Kevin Korjusel ja Risto Kapetil. Oi, ja koha laik väit kilk versus Mario Vendla siin kolmas ja neljas viies koht. Ja kilgil refid nüüd natuke kulunumad. Kätelid ise ka ja Sören Tali samamoodi boksis käimata. Kui nüüd Kevin Korjus läheb sisekurvist Silver Piirmetsa vastu minema? Ei! Piirmets ei saanud aru, et manöver oli juba lõppenud. Läks ikka proovima ja lükkas Korjus spinni. Eegades kiirem ring, kus Sören siin üldse praegu hetkel hoopis 9. kohal paiknuval Kevin Korjusel, kes on nüüd daamide härjad püüdnud taaskord kinni Risto Kapeti. Kas läheb August proovima? Välist trajektoorilt ja switchib sisse poole. Vahetab viimasel hetkel, tegi tünga praegu Rait Kilkile. See oli väga kaunis manööver. Kas see ka peab vett?
ei ole nii ja täiesti ribadeks seina. Täiesti uskumatu, milline töö Rait Kilgi poolt löödi täiesti ribadeks seina praegu. Countryt teha. Ja pidurdusvahel on sees pool, nüüd järgmine kurv on vasakule. Käivad küljed kokku, driftib siin Korjus peale kontakti, läks masin selgelt libisema. Aga nüüd näeme nüüd Kevin Korjus versus Piirmets. Ikka väga alatuks on see asi juba läinud täitsa lõpp. No, mis asi see nüüd on? Lõpuks lükkate lihtsalt Piirmets pinn ära ja Korjus on nagu mingi, et davai, ma soovin lahkuda. Nii et Paul-August Lääne näitabki Audit heas küljes, kus hoopis sõidu teine pool on siis hoopis parem. Aga on ta siin kannul nüüd mõnda aega olnud, aga nüüd peaks see refielis päris hästi ikkagi väljagega mängima ja läheb proovima. Sisekurvist surub enda nina sinna vahele, aga väga ilusti seda tegi. Ja kas nüüd saab mööda? Kas läheb siin puhtakult asi? Ei, ikka pisib külje peale, ei jäta jonni augas. Tästi kaunid kaadrid siin looklevatest murvidest tulevad mõnusalt läbi. Kialami lihtsalt annab meile siin neid ilusaid kaamerid ja tõesti ilus kaameride ka, et see kõik meil siin eetrisse jääb. On augast pisut eespool, aga läheme taas kord eespoolt välja kiirendusega, saab varem baasipedaalil astuda. Teravam nurgalt lihtsalt tuli ja selle võimaluse tekitas, vaatame nüüd. Ja väga kitsaks jääb see rada, tõesti meeldiv on näha, mitte enda kõrdunud mehed juba kõik külje kõrval on. Ja nüüd augast sai asja tehtud ja kaitses ära rünnaku. Ja nüüd algab taamid ja ärrad meil Kialami ringraja viimane ring siin NB Quality GT3 sarjas. Kaspar Korjusel siis vaid üks ring minna ja ei ole midagi öelda. Kui nüüd kõik on õigesti arvestatud, on tänasel nädalavahetusel siis Korjuste nädalavahetus. Vahetub kurvid veel, eelviimane kurv Kaspar Korjusel. Tuleb siin nüüd viimased kurvis meil läbi. Kindlasti on ülimalt õnnelik ja igati teenitud sõiduvõit ilusti kontrollitud puhtalt taktikalise kontrolli all ja toob Bentleyle taaskord au. Oi ja Kevin Korjus on viimasel ringil teinud vea. Kindlasti me näeme hiljem korraks ka kordusest seda pilti, aga vaatame nüüd, kuidas teised mehed siin kõik lõpule jõuvad. Mario Vendlalt tugev teine koht, lõpuks kaotas liidrile 2,8 sekundit ja kolmas koht siis debutanti ja välismaalane meil Jimmy Nisula. Kõik top 3 on siis meil Bentleyt, kõik top 4 on meil Bentleyt, neljas koht siis Mario Haugas ja siis tuleb alles esimene Audi, viies Paul-August Lääne, siis tuleb kuues Risto Kapet, samuti Audi R8-ga ja siis Kevin Korjus seitsmes, kes tuli üks näpuka siin lõpus sisse, pidi leppima lõppkokkuvõttes ikkagi 7. kohaga. 8. Silver Piirmets, vägagi palju intsidente oli ka temal ja ütlen ausalt päris palju kaameratest. Nii, Korjus ja kordus siin. Kas ei ütleks, kas võibolla oli sõitjapoolne eksimus, aga väga hiliseks jäi see pidurdus siis või väga terava pöörde hetkel muljus pidurit. Nagu nüüd ka te ise näete ja sealt edasi siis ka juba kogu ülejäänud võistlusvivi ja tuletan meelde, et siis kõik sõitjad saavad punkte. Kõik top 34 saab punkte.